belai kena hambai kaitor no tai norong nai tong nai rong no belai kena hambai awa hai jora kahaman mani bagai ai seng sai malai nai ar sam ni bising tei ar sam bo sini sikla sikli rong ni bagai tamo kaitor kok sajak tong tai elembak ni kok tamo aro tong ar sam ni bising tei sing khana lai nai ar sam mungkhang sikya 2019 September 21 ang sikya kaya arasam mo sang khanale phaidi o siklarok no snamnai sana muitu khaidi birmani salphaya sikan o sikliro no snamnai sabo saiman ni no nahari hindi buskan arasam no phaidi sang khanale